Buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie mbuo daaih gapv mbiauh loh. Ih hnoi yie mbuo daaih gapv mbiauh, mbiauh zungv yangh aqv. Mv nangc zien oc, hnangv nor deix live stream daaih mv nangc zien, yie oix bun mbuo mienh muoz hiuv duqv ih hnoi naaiv yie mbuo daaih gapv mbiauh, mbiauh zungv yangh aqv, duqv i buo hlaax nyieqc lengh, bei hlaax nyieqc aqv. Yiem mbuo zuangx yangh wuov, taux norm ziangh hoc zungv duqv i buo bei hlaax nyieqc aqv. Nor, dongh naaiv ndau naaiv norm dorngx, daaih yie mbuo heuc zoux Linh Baengh naaiv. Maaih mienh muoz ninh mbuo zungv ih hnoi daaih gapv mbiauh camv nyei. Cangv yie ziouc gauh yie zungv ziux diqv dien. Yie ziux gauh yie ziux wuov nor maaih deix ninh mbuo zungv ganh aqv. Maaih deix ganh aqv. Gunv nor, yie mbuo naaiv taux ih hnoi jangx, yie mbuo taux ih hnoi jangx gapv mbiauh. Yie oix, yie mbuo taux ih hnoi jangx gapv mbiauh. Yie oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc gaax yie mbuo naaiv dorngx dauh oc, yie mbuo naaiv deic-bung. Huaav naaiv kuv maaih camv, camv huv mienh ganh aqv loh. Naaiv yie daaux nzuonx. Mbiauh yangh nzengc oc muoz-doic. Yie mingh yietc nzuonx oc. Mingh yietc nzuonx daaih yie daaux nzuonx yie mbuo gapv mbiauh wuov. Daaih ziux hnangv nor deix live stream maiv nangc nzueic. Zuqc baav maiv nangc zien dongz nor aqv dangh. Yie ca'lengc yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc yiem yie naaiv YouTube oc. A'hneiv yie oix dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie mbuo mingh, caux yie mingh saau dangh. Faaux naaiv guaix zorng mangc, mangc nziex gaax. Faaux naaiv guaix zorng mangc mbienv hopv bun mangc gaax maaih mienh muoz ninh mbuo gapv mbiauh fai mv gaengh. Ov, ndongc haaix ninh mbuo zungv ganh aqv, naaiv hnangv maaih buonc ganh aqv. Naaiv gorngv zunh, ndongc haaix ninh mbuo zingh dorng mangc zeiv, naaic buonc lingh naaic gapv mbiauh nyei aqv. Gapv mbiauh daaih ndui zeiv, caux zungv mbiauh jouh nyei. Gorngv zunh naaiv norm dorngx naaiv Linh Baengh nor se camv buonc maiv gaengh ganh orqc. Naaiv mbuo mangc zungv mbuo zungv hiuv duqv camv buonc maiv gaengh ganh. Mv deix, mv deix maiv nangc, maiv nangc gauh. Yie mbuo nyei sim ndiav, yie mbuo nyei ndiav lorqc, dangh yie nziex mingh zungv gapv mbiauh aqv. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hnangv orqc. Ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv se yie mbuo naaiv ih hnoi yie mbuo zungv daaih gapv mbiauh aqv. Da'hnangv maaih deix mienh muoz ninh mbuo, meih mbuo zungv oix mbuox yie gapv mbiauh se mv duqv la'kuqv ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc. Mbuo mienh muoz camv buonc, mv deix ziex dauh mienh muoz yiem huaav nyeic guoqv wuov orqc, meih mbuo oix mangc nor ih hnoi yie ziux daaih bun mbuo mangc loh. Bun meih mbuo mangc gaax ziangx zuqc wuov zanc mbuo yiem huaav Lauv Guoqv haic, yiem Taiv Guoqv lo haic wuov orqc. Mbuo zoux mingh, zoux mbiauh, mbuo gapv mbiauh lo haic wuov. Ih zanc mbuo yiem huaav nyeic guoqv daaih mbuo maiv zuqc gapv mbiauh. Nor mbuo, mbuo nyanc hnaangx mbuo yaac mv gaengh duqv lauh haic, maiv buatc cuqv lo haic, cuqv se fungc nor zoux nor mbuo maiv nangc hiuv duqv orqc. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih gapv mbiauh nor yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc se mbuo hiuv duqv aqv oc. Yiem ndau, mv deix naaiv, mbiauh zungv yaangh nzengc loh. Huaav se yietc kaaix nduov wuov biauv naaic se ganh zeiz zei biauv camv. Ganh nyei biauv ninh mbuo yiem dorngx baengh nyei. Ninh mbuo zunc mbuo faaux wuov jiex zorng, faaux wuov jiex lomc mingh yiem orqc. Ninh mbuo se yiem ndau baengh, yiem dorngx baengh, mbuo se aengx yiem lomc. Mingh nzung Samsung Galaxy J7 Pro. Naaiv yie ziux mingh ndaangc oc, yie ziux mingh ndaangc bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Yie nuqv diqv dien yie mbuo nyei lingh. Naaiv yie mbuo nyei lingh se yangh ndau. Hitv mangc zengv maaih yietc diuh jauv nor orqc. Ziux ndau mangc zien deix. Yiem ndau naaiv lorqc. Yiem ndau gaatv nzengc ndiev, yiem ndau huing zengv huing zengv huing zengv. Taux huaav gauv mingh, taux huaav gauv, taux huaav mangc zungv maaih i dauh mienh yiem huaav gaatv wuov. Taux ndau huing zengv huing zengv huing zengv daaih naaiv yie mbuo ih hnoi se mbuo daaih gaatv deix lorqc. Yie mbuo daaih gaatv deix naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Mbuo hiuv duqv se yie mbuo naaiv se fungc deix nor gaatv mbiauh. Baac yie hnamv deix live stream daaih ninh maiv nangc zien oc. Mbuo haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo buatc zien nor mbuo zatv nor like bie. Daaih yie hiuv duqv se zien, gorngv taux maiv zien nor yie mv ziux aqv. Deix da'nyeic nzunc yie ca'lengc yie ziux. Naaiv, yie mbuo ih hnoi yie mbuo daaih gaatv mbiauh loh. Naaiv orqc, cuqv se hnangv nor deix maah. Cuqv se hnangv nor deix. Naaiv yie mbuo nyei cuqv maiv nangc nzueic. Ninh yaac maux, ninh maux deix nyei. Cuqv naaiv lorqc. Mbuo gorngv mienh muoz mbuo maiv buatc cuqv orqc, mbuo duqv lauh haic mbuo maiv buatc cuqv dongh hnangv yiem huaav Taiv-Guoqv, yiem huaav Laauv Guoqv wuov mbuo buatc hnangv. Ih zanc duqv lauh haic mbuo cuotv liuz huaav nyeic guoqv nor mbuo maiv buatc nor ni. Naaiv se dongh deix lorqc. Hnangv deix ziux daaih ninh maiv nangc zien oc. Mbuo mienh muoz mbuo duqv mangc nyei nor mbuo zoux hnyouv ndaauv. Naaiv lorqc. Baac yie hnangv deix ziux daaih ninh maiv nangc zien oc, hnangv hnangv yie gorngv mbuox mbuo muoz-doic wuov nor ninh maiv nangc zien. Samsung Galaxy J7. Naaiv lorqc, mv deix se ih hnoi se mbuo se daaih gaatv nzengc deix lorqc. Ih hnoi se mbuo se gaatv nzengc deix naaiv. Naaiv yie dorh mbuo mienh muoz mingh mangc oc. Ih hnoi naaiv, mv deix ni, mv deix se nzuqc limh. Ih hnoi se yie mbuo nongc naaiv lorqc, yie mbuo nongc deix nzuqc limh gaatv. Caux zengv deix se nzuov, nzuov orqc, caux diqc bouc. Mv deix se, naaiv maaih zengv maaih deix diqc bouc, mv deix se lai yie mbuo loz aanx, loz aanx lai. Naaiv lorqc, dorh zungv nzuqc limh mingh gaatv. Naaiv an zengv ndau, yie ziex hlaax mingh gaatv oc. Ziex hlaax gaatv yie deix, yie ca'lengc yie ziux yietc norm daaih bun mbuo mangc zien deix. Hitv daaih yie dorh zengv mbuo mingh. Naaiv loh, mingh loh. Mangc loh hnangv naaiv. Ndau, mv deix naaiv kuv gatv nyei, mborqv nyei, dongh ndau mbuo mangc zengv naaiv. Mbuo mangc zengv ndau mv deix naaiv. Kuv gatv daaih mborqv liuz buov liuz mbiauz nqaauv wuov ni. Haaix lauh maaih maaiz aac? Yie mbuo gapv mbiauh loh. Ganh maaiz duqv aqv, mv zuqc nziang lorqc. Nyanc nyei, kuv nyei, mv nyanc aqv. Deix nyanc nqa'haav ziux diqv dien bun muoz-doic mangc. Naaiv, daaih yie m'zorng aqv, yie ziux diqv dien maah. Yietc dauh, i dauh, buo dauh, bei dauh, biaa dauh, yie guv dauh. Guv dauh. Zorqv zeiv ziangh hoc ziux diqv dien bun mbuo mangc hnangv oc. Yie zungv cuotv bieqc gapv mbiauh aqv. Naaiv ih hnoi yie mbuo gapv mbiauh mbiauh yangh aqv loh, muoz-doic. Daaih mienh muoz mangc nyei bun yie like yietc nor oc. Zatv nor like bun yie oc. Laengz zingh camv. Bye bye.